Danmarkimi nuna tamakkerlugu suliumajunnaartoqassappat silasiorfimmi DMI-miit mittarfeqarfinnut silasiornerit aamma unissapput. Tamannalu nunatsinni timmisartuussinernut sunniuteqarnerlussaaq. Det vil reelt betyde, at vores indenrigsoperation, den Kalaallit Nunaanni angallassiniarneq naammassiuminaassissaaq aamma Norsaq Kangerlussualiarsinnaassanersoq qularnarpoq. Tassalu DMI-p Kalaallit Nunaannik sullissinera eqqorneqassappat Danmarkimi aaqqiiginnginnermit eqqorneqarujussuarsinnaavugut. Nannumiit malersortissimasoq pillugu aamma nutaarsiassiissaagut, marlunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Qulequtarisarpullu sammeqqaassavarput. Danmarkimi isumaqatigiissusiornerit unittoornerit pissutaallutik Danmarkimi kattuffiit pisortani sulisut 10 procentii aamma 15 procentii akornanni apriilip sisamaat aallarnerfigigalugu suliumajunnaarniartut kalerrisaarutigineqarpoq. Danmarkimi suliumajunnaartoqassappat silasiorfik Danmarks Meteorologiske Institut, DMI-p sulisui angerlartinneqassapput. Tamannalu nunatsinni timmisartuussinernut sunniuteqarsinnaavoq. Yes, og Timmisartup aallarnissaanut Yes, spoiler search flight takeoff clearance not required. tikinnissaannullu pinngitsoorneqarsinnaanngitsoq tassaavoq silamik ilimasaarut. Massakkut Nuummi anorlersukasiuvoq, massakkorpiaq tassa 60 knupingajammik anorsaartarpoq. Timmisartortartut sulinerminni Air Greenlandillu sullissinerminni silamik ilimasaarut pinngitsoorsinnaaneq ajorpaat. Danmarkimi pisortat suliffeqarfiini apriilip ulluisa sisamaanni suliumajunnaartoqalissagaluarpat soorlu tamanna siusinnerusukkut aarlerisaarutigineqareersoq DMI aamma eqqorneqassaaq. I forhold til den service, som vi leverer til Grønland. Kalaallit Nunaannut kiffartuussinitsinnut tunngatillugu takorloorpara amerlasuutigut annikillineqassasoq. Forskellige leder og kanter. Tamanna Air Greenlandip timmisartuussineranut eqquinerlussinnaavoq. Det vil reelt betyde, at vores indenrigsoperation, den Kalaallit Nunaanni angallassiniarneq naammassiuminaassissaaq aamma Norsaq Kangerlussualiarsinnaassanersoq qularnarpoq. Tassalu DMI-p Kalaallit Nunaannik sullissinera eqqorneqassappat Danmarkimi aaqqiiginnginnermit eqqorneqarujussuarsinnaavugut. Attaveqaqatigiinnermut Naalakkersuisoqarfimmit aamma tamanna ilisimatitsissutigineqarpoq. Naalagaaffik isumaqatiginninniarnerni aaqqiissutissamik nassaanngippat tamanna Danmarkimi silasiortunut DMI-meersunut ilaannakortumik eqquissaaq. Kalaallit Nunaannullu tamanna assigiinngitsorpassuartigut eqquissalluni. Naalagaaffeqatigiinnermi mittarfinnut sakkutooqarfiunngitsunut silassamik missingersuutit DMI-meersut Danmarkimi angallannermut aqutsisoqarfimmit kisiartaallutik akuerisaapput. Så vil de særlige vejrudsigter, som vi laver, Silasiorneri immikkuullarissut timmisartuussinermut atugassat, tassa timmisartut qangattareernermini sumut missinnaanissartik nalunngittussaagamikku. Kalaallit Nunaannut tunngasut suliarisinnaanngilagut, ilami Danmarkimut Savalimmiunullu tunngasut aamma suliarisinnaanngilagut. Tamanna ajornakusoortitsissaaq ingammillu Kalaallit Nunaanni timmisartuussinermut annertuumik sunniuteqassaaq. Ikke mindst flytrafikken i Grønland rigtig, rigtig meget. Control locks up, yes. Go ahead. DMI-p sikusiornermi kiffartuussinera qanittumi Narsarsuarmiit Københavnimut nuunneqartoq malunnaatilimmik suliumajunnaarnerup nalaani annikillissaaq. Sinerissallu imartaanut silasiornerit unitsinneqarallassasut DMI pisortaa aamma paasissutissiivoq. Inatsisartut 2014-imi qinersisoqarnissaanut Qaqortumi mittarfiliortoqartariaqarnera partiit annertuumik qineqqusaarutigaat. Ukioq mannalu Inatsisartunut qinigassanngortittut partiinit assigiinngitsuneersut aamma qineqqusaarutigeqqissagaat qinigassanngortittunik isumasiuinitsinni erserpoq. Qaqortumi mittarfiliornissap qineqqusaarutigineqartarnera takornartaanngilaq. Taassuma kingorna qinigassanngortittullu misilittagaqarfigaat. Ukiut qassit qineqqusaarissutigineqarpa timitalerneqarnanilu? Tassa ukiut 30-nngulerput oqallisaanerani Qaqortumi sulusanimi mittarfeqalernissaq. Aamma uanga inuttut qinikkatut kommunimi iseqqaarama 2001-imi. Taamanili mittarfittaaliivissutut isikkeqartuarsimavugut. Mittarfiliornissaq qineqqusaarutaaqissasoq qularutigineqanngilaq. Ilimagivara assut qineqqusaarutigineqarnissaa partiinit tamani. Inatsisartunullumi qinigassanngortittut Qaqortumeersut mittarfittaarnissaq aamma qineqqusaarutissaasa ilagaat. Uanga isumaqarpunga maannakkut tassa piffissanngortut aalajangertariaqartugut mittarfittaarnissatsinnik Qaqortumi. Siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu. Kujataani aamma ineriartortinneqartariaqarmat. Ukiup ingerlanerani qaammatini qulini Qallunaat Nunaanni Europamullu angalassagutta Kangerlussuakkooqaarlu aataat Kujataani angalasarnerput taanna pisariisersiutaasukuluuvoq piffissamillu annertoorujussuarmik atuiffiulluni. Qaqortumi mittarfiliariniagaq minnerpaamik 734 millioner koruuninik annerpaamillu 1 milliard koruuninik akeqartussatut missingersuusiarineqarsimasoq imminut akilersinnaanavianngitsoq aningaasaqarneq pillugu siunnersuisoqatigiit naliliipput. Qinigassanngortittulli allatut isumaqarput. Avammut aningaasanik atorniarsinnaavugut. Aamma tamanna qunussutigissanngilaq. Uani eqqarsaatigisariaqarparput avataanut aningaasanik ateritta pinngitsoorata naafferartumik aamma akilersuisinnaavugut. Tamanna aamma akilersinnaasoq siunissami. Aamma isumaqarpunga aningaasanik sipaarfigissasoq nunatta karsianut. Tassami ilumoorpoq oqartoqartarpoq nunatta karsianut angalasut amerlanerpaarpaapput. Aamma tassa taakkuupput sipaarniarserutitagut. Qaqortumi mittarfiliortoqarput Narsarsuarmi mittarfik aasaanerani nunanut allanut angalasut tikittullu aqqusaarluartagaat matuneqartussaavoq, tamannali annilaangaassutigineqanngilaq. Tassami eqqarsaatigisinnaavarput soorlu Dash7-imik atorlugit, Islandimi angalasoqarsinnaavoq maannakkut soorlu Nuumminngaanniit, Narsarsuarminngaanniit, Ilulissaninngaanniillu. Toqqaannarnerusumik Islandimut aammalu nunarsuup sinneranut angalanissamut ammaassiffigineqarnissaq periarfissiissutigineqartussaavoq. Taannalu uanga isumaga malillugu iluatinnartukuluuvoq. Mittarfiliariniagarlu aallarterneqareersimammat sanaartornissaq allaqqunneqarsinnaasorineqanngilaq. Uanga takorloorsinnaalluarpara aqqusineq tappikani apuutereernikuuvoq, aningaasaliinerit assigiinngitsorpassuit tappikani pereerput, allatut ajornaqaaq, tamakkua aningaasat asiillu tamaangaarnarneq tinneqassanngillat. Tassa piviusunngortariaqarpoq. Kingullermi qinersisoqarnerata kingorna marloriarluni naalakkersuisunngortitsisoqaraangat tamatigut Qaqortumi mittarfiliornissaq naalakkersuisunngortut isumaqatigiissutaanni allaqqaasaraluarpoq. Sulili piviusunngussanersoq qulakkeerneqanngilaq. Inuusuttuaqqat marluk Qaqortumi Tele-Postimut tillinniarsimasutut pasisat politiinit tigusarineqartut politiit nalunaarutigaat. Nukappialuit 27.000 koruunit nalilinnik tillittutut unnerluutigineqarput. Oqarasuaatillu angallattakkat pingasut politiit nassaarivaat. Nukappialuit tigusarineqarmata politiit akersuuttariaqarsimapput. Nukappialummi aappaa tigusaarusunnani akersuuppoq politeerlu niuatigut kiisimallugu. Politiiniillu qulliliornartumik seqqartarneqarpoq. Suliaq politiit inaarsaleruttorpaat oqarasuaatillu angallattakkat tillinneqarsimatut sinneri eqqartuussisoqartinnagu nassaariniarneqarlutik. Meeqqat inuusuttullu kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut tappiffigineqarnerulissapput. Tamanna anguniarlugu meeqqanik sullissisut 50-init amerlanerusut Ilulissani pikkorissaleruttorput. Isumaginninnermut siunnersortit ilinniartitsisut peqqinnissaqarfimmeersut politiit aammalu meeqqanik inuusuttunillu ulluinnarni sullissisut allat illoqarfinni nunaqarfinnilu assigiinngitsuneersut 50-it sinnerlugit Ilulissani maanna pikkorissarput. Meerarmi kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasoq assigiinngitsunik pissusilersuuteqartarpoq. Ikiussagaannilu eqqumaffigisassat aamma assigiinngitsorpassuupput. Pikkorissartitsisoqarnissaalu pisariaqartoq qitiusumik siunnersuisarfimmi pisortaq nassuiaavoq. Ilaatigooriarluta naapittarpagut sullissisut nalornisut qanoq qisuariassanerlutik nalornisut ilumut una meeraq kinguaassiuutitigut atornerlugaasimanersoq aammalu qanoq iliuusissaaleqisut. Taamaammat isumaginninnermut aqutsisoqarfiup pikkorissaaneq Danmarkimi isumaginninnermut aqutsisoqarfik suleqatigalugu aaqqissuuppaa. Sullissisullu tarnip pissusaanik ilisimasalinniit meeqqanik inuusuttunillu kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut pillugit immikkut ilisimasalinniit pikkorissarneqarput. Qanoq iliussallutik aamma qanoq suleqatigiissallutik taavalu akisussaaffiit kiap suut isumagissaneraat minnerunngitsumillu pinaveersaartitsineq aamma annertuneruneq anguniarlugu. Neriuppunga soorunami uku paasisatik ingerlateqqissagaat aamma atorluarsinnaallugit. Una pikkorissaaneq ullut marlunnuuvoq kisianni aamma isumaginninnermik aqutsisoqarfimmiit pikkorissaaneq allatut ingerlallugu aamma illoqarfiit assigiinngitsut tikittarpagut. Pikkorissaanermut inuit 80 sinneqartut peqataasussaagaluarput. Ilulissanili sila pissutigalugu 30 missaanniittut tikinngitsoorsimasut Arnaajaraq Poulsen oqarpoq. Panamamut, tassa Amerikap nunavittaani assammik arsarluni nunarsuarmi pissartanngorniunnissamut Nuummi pisussamut Air Greenland tapersiivoq. Unammeqataasussat aqutsisullu unammersuarfissamut apuunnissaa qulakkeerumallugu Air Greenland Kangerlussuarmiit Nuummut timmisartutigut pilersuissaaq. Taamaalillutik unammersuarnermut peqataasussat juunip 15-ianiit 25-aata tungaanut Nuummi unammersuarnissaat qulakkeerpaat. Isertitaat siulleq isertillugu. Arctic Winter Gamesimi ujammit siulliit ippassaq qulakkeerneqarput. Fort Smithimi silagissoruttornerata nalaani snowboardertartut nunatsinneersut marluk ujaminnapput. Northwest Territoriesimut, Yukonimut, Alberta Northimullu unamminerminni Ajaana Rosing Kleemann 13-inik ukiulik sølvinnappoq. Nukappiaqqani Inuk Brøns Apelt 14-inik ukiulik bronzinnappoq. 13-inillu ukiulik Jonathan Rosing sisamaattut inissippoq. Aalisarnermut inatsisissaq nutaaq qinigaaffimmi uani naalakkersuisooqatigiinniit naammassineqanngitsoorpoq. Qinigaaffimmilu uani naalakkersuisooqataasut, tassalu Inuit Ataqatigiit, aalisarnermut inatsit Inatsisartunut qinersinermi qineqqusaarutigissagaat siulittaasup Sara Olsvigip oqaatigaa. Nunatsinni pisassiissutit amerlanerusunut agguaanneqarnissaat Inuit Ataqatigiinniit angorusuppaat. Taamaalippat kilisaataatilissuit pissakinnerulissapput. Massakkut pissutsit qiviarutsigit, siammasinnerusumik pisassiissutit inuiaqatigiinni pigineqalertariaqarput. Massakkut ingerlatseqatigiiffiit ataasiakkaaginnaat annertuumik pigisaqarput. Tassanilu tamaat oqartussaaqataanerat atorlugu inuiaqatigiinni siammaanerunissaq soorunami suliarineqartariaqarpoq. Aamma malugisinnaavarput ingerlatseqatigiiffiit inuussutissarsiornermillu ingerlatsisut oqaloqatigiinnissamut piareersimasut, Inuit Ataqatigiinnillu taanna oqaloqatigiinnissaq ingerlakkusupparput. Aatsaannguaq oqaatigaara pissakinnerulissasut, imaassaaq pisassakinnerulissasut. Naak kilisaataatilissuit namminersorlutik oqartussanut 2 milliardi koruunit tikillugit taarsiiffigineqarnissamik piumasaqarnissamik siorasaarigaluartut Sara Olsvigip kilisaataatillit tamarmik akuerisinnaasaannik aaqqiissuteqarnissaq qularutiginngilaa. Kikkut tamarmik peqataatinneqarnissaat ingammik susassaqartut, tassalu kattuffiit, ingerlatseqatigiiffiit peqataatinnerujussuullugit, inatsimmik taakku aamma ilisarisinnaasaannik ingerlatsinermilu malissinnaasaannik pilersitsisariaqarpugut, tamannalu Inuit Ataqatigiinniit siuttuuffigerusupparput. Frankrigip præsidenterisimasaa Nicolas Sarkozy Frankrigimi præsidentimut 2007-imi qinersisoqalermat Libyap kisermaassilluni aqutsisuaniit Muammar al-Gaddafimiit millionilikkaannik tapiiffigineqarsimanersoq Frankrigimi peqquserluttunut politiit akissutissarsiorniarpaat. Tamannalu peqqutigalugu ullaaq manna tigusaralugu. 63-inik ukiulik Nanterremi politeeqarfimmi killissiorneqartoq allaaserineqarpoq. Nalunaaquttallu akunnerini 48-ni tigummigallagaasunngorsinnaasoq tusaasiorfiit aamma allaaseraat. Nicolas Sarkozyp qineqqusaarnissamut atugassaminik 50 millioner euronik, tassa 372 millioner koruunit missaannik Muammar al-Gaddafimiit tapersersorneqarsimanersoq nutaarsiassaqartitsiviup AP-p allaaseraa. Nicolas Sarkozy Frankrigimi 2007-miit 2012 tungaanut præsidentiuvoq. 2012-milu qineqqusaarutissanut tunngasunut politiinit siornatigut aamma killissiorneqareerluni. Sarkozy pasilliutinut atatillugu siusinnerusukkut pinngitsuunerarpoq. Russit Tuluit Nunaanni aallartitaat Tuluit Nunaanniit anisitaasut aallartitaqarfik ullumi qimappaat. Taakkulu bussinut ukununnga pisattatik nassarlugit ikisut takuneqarsinnaapput. Kilitsissiaasimasoq Sergej Skripal akoorutissamik toqunartortalimmik toqoriaraluarneqareersorlu tuluit ministeriunerata Theresa Mayip russit toqunartutortitsinermi akisussaasutut pisuutippai, russillu aallartitai 23-usut nunaminiit anisillugit. Aallartitat Tuluit Nunaat ullumikkut qimassagaat Ruslandimi nunanut allanut ministereqarfiup oqaatigaa, taakkulu Moskvamut ulluni qanittuni apuunnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Siisisut ilaat angutiviaq Sudan Kenyamiittoq qallunaatullu taaneqartartoq Noah-Lee Hvid Nesselhorn nunarsuarmi siisisuni taakkunani angutivissani kingullerpaasoq toquvoq. Sudan 45-nik ukioqartoq sivisuumik napparsimallunilu aseruuttooqattaareersoq toquinnarneqartariaqalersimasoq Kenyami uumasunik eqqissisimatitsivimmit ULPTJ-miit nalunaarutigaat. Siisisut Sudanitulli Noah-Lee Hvid Nesselhorniusut arnavissat marluk kisimik taamaalillutik nunarsuarmi kingulerupput. Siisisut allat Sydlig Hvid Nesselhorninik taaneqartartut aamma nungutaanissamut ulorianartorsiorput. Taakkuali maannakkut 18.000-it missaanniipput. Siisisumiit nanermut saassaagut. Angutassaatersinik ukiulik Jan Lorentzen Ittoqqortoormiit eqqaani Uunartimi illuni alakkaramiuk puigunngisaannagassaminik misigisaqarpoq. Tassanimi nanorsuarmiit saassutsippoq. Jan Lorentzen suliffimminiit ippassaq soraarami Ittoqqortoormiiniit 7 kilometerisut ungasitsigisumut snescootererluni Uunartimukarpoq illuni alakkarlugu. Generatorilu illumiittoq orsussamik immereerlugu quimiit anillakkami nanoq 10 meterisut ungasitsigisummiittoq naammattoorpaa. Så ser den så også mig. Takuaanga tunginnullu pangalilerluni unitsinniarlugu nivaatamik milorpara snescooterinnullu 10 meterisut ungasitsigisumiittumut arpalerlunga. Snescooteri angunngitsoorpara nannup angummanga. Angummanga nilliaatigalunga niaquatigut tilluarpara sulilu saassunniarlugu nanoq tunuaallappoq. Niaquatigut pingasoriarlugu tilluppara talluatigullu ataaseriarlugu tillullugu. En gang i kæben. Jan Lorentzenip snescooterimukarniarsarinermi nalaani nilliaatigaluni nanoq tilluttaqattaaramiuk nanumiit kiitinngilaq. Snescooterinilu ikimmagu nanoq tunuaallappoq. Så trækker Bjørn sig sådan lige en anelse tilbage. Nanoq tunuaamilaarpoq immaqa motorip nipaa tunuallaatigaa. Snescooterinut ikivunga qimaallungalu. Qimaaninni malikkaluarpaanga kisianni angunngilaanga. Løber den så efter mig, men den kan så ikke indhente mig. Jan Lorentzenip qimaareernermi kingorna piniartumut nalunngisaminut sianerpoq, taassumalu piniartup kinguninngua nanoq aallaallugu pisaraa. Qanorooq naanialissavarput Arctic Winter Gamesimi volleyballimik unammisut KNR2-mi, tassa KNR2-mi nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallakaatissavaat. Nittartakkatsinni knr.gl-imi nutaarsiassat allat aamma atuarneqarsinnaapput, unnussiorluarisi.